Avant, bruiteur, c'était ça. Avant, on tirait les rideaux. Comment dégueulasse. Ouais, voilà. Ça c'était avant. Bon alors attends, je cherche. Tu cherches ton plug. Je cherche cherche le son. mon plug. Alors attention. Alors il y a aussi le mode herbe, que Le mode gravier. gravier, tout ça, biscotte, tout. Donc là, je suis l'image. Pour être bruiteur, faut être synchrone. Forcément. Même avec un iPhone. On y va. Voilà. Putain, c'est un super son ce truc. T'as fait voir comment c'est? Là, je vais te faire les chaussons, tu vois. D'accord. Et puis ainsi de suite, quoi. Super. Hop. Hein. Là, C'est bien ça foutu fait... ce truc là, ce Regarde là, tu logiciel. vois, je le bouge, ça fait... Ah ouais. Tu vois. Puis là, je te fais des chaussons. Alors là, je fais la présence. Étape. Voilà. Et maintenant, je vais faire c'est tout ce qui est sport. Alors là, je fais tennis. Engagement. Un revers. Tu peux rajouter un peu de reverb comme si on était à Roland Garros ou bien? Ok. Là, je peux même faire la balle qui rebondit. Hop. Là, j'engage. Voilà. Super, hein, super. J'ai, ping-pong aussi. Ah ouais? Ah ouais, ping-pong. Merde. Alors, en salle ou extérieur ou salle? Comme tu veux, vas-y, on va voir. Alors, j'ai la balle, toujours, la petite balle là, sur la table. Hop, hop. Match. Alors là, donc, t'as capté toute l'image là, dans Là, ton j'ai iPhone. capté toute l'image et j'ai les sons mais qui sont pas synchrones. Et grâce à un logiciel, je resynchronise tous les sons. Voilà. Donc il faut ça. Et après, on retrouve donc l'image et les sons synchrones.